Hello dolok, jotono phung kaham. Teisa haino hai lamsogo tini ani tei kaisa kwtal vlogo. Tini khe ang norokno songmani simi phunuk sinai, ani mwkhang rok phunukliya. Tabuk khe ang phungni mui songnai tongo do. Iko alu tongo yango, hwnkhe tei iko laiphang. Hwnkhe ang obono godok khainai. Tabuk phungo ta, hwnkhe nai tongdi norok tini ani vlogno choya karwi. Hwnkhe laiphang kwrwi da, o laiphangno ang hwnkhe teibo se chikon hamjakmani do, teibo chikon mankhe hamjakmani tei ang tabuk khugwi paijak abo swk chikon hamjakmani da. Abo se atwi chikon ma se manliya hwnkhe ba ang tei kisa kotorno tanma tongkha ta, chikon hamjakma hwnkhe ang o sakani bukur simi kisa kisa khugwi pura asta asta mane boko bom ta jotono ri mana jat khe rina hinwi mani ta hwnkhe. Iko kotor, kotor se man phaio ta aswk ang je chikon naima hai manliya hwnkhe obono ang godok khaisinai kok kwrwi aswk kotor phano phunukya o sakani no khibi rohoi mano ta hwnkhe bisingno simi ri mano. Obo hai khe ang asta asta rina bagwi ta. Obo hai khe godok khaijak hwnkhe ang khe belai thokjago laiphang rok ma chaya balok sukha hwnkhe ba tini hwnkhe cha siwano hinwi laiphang godok khaiwi hwnkhe abono songna nai tongo ta tabuk phungni. Laiphang rok alu rok to swnam paibaikha, tabuk hwnkhe ang moso rina nai tongo do, moso belai twi bai chanai. Godok hwnkhe ang khe kisa yoksajak haino hamjago do, norok hwnkhe bahai khe hamjak comment khe sabaidi, moso yok de hamjak na bwtwi. Ang hwnkhe moso kisa nangjakno hamjago ta godok hwnkhe. Yango hwnkhe tabuk iko jotono moso rok ri paibaikha do, tabuk hwnkhe ang karai o risinai, karai chikon tei abono songnai iko. Laiphang bo kisa tei ano bwla mui bo kisa hwnkhe ang o karai bwsa bono songsinai kha. Tabuk hwnkhe berama iko, berama ruk sinai ta. Berama to rugwi mang riya diba. Yango iko hwnkhe tabuk khai berama to boksa rikha do, rukna bagwi hwnkhe yang mui bo iko boksajak. Mui bwtwi khe to kisa tei o yang berama bwtwi rok rikha hwnkhe ojon wngkhanai hwnkhe tei laiphang rok aswk wngkha bwtwi nangya bwla. Hwnkhe iko obo hwnkhe kamuk, kamuk bai sikamuk do, obo bo kaisa songnai, obono hwnkhe ang tamo khe songnai norok to hin tongkhana. Godok khaiwi, obono hwnkhe ang baja se chasinai do, hwnkhe waisa to muya bai song paikha, aboni doro chai paikha. Tini hwnkhe iko teibo se tongkho hwnkhe ba ang obono baja o se chainai sinai, baja o khe chana muchungma hai wng tongkha hwnkhe baja khai chasinai hinwi ang baja khaina bagwi kamuk bwklap khibwi tongo ta. Bwklap khibi riya hwnkhe bwklap chenga chunga wngo ta, masa twi rok phano wng mano hinwi ang bwklap rok khibi risinai hinwi bwklap khibi tongo ta. Mane kamuk rok, sikamuk rok song brum brum no bwklap rok khibwi mano rijago rijakma to. Kamuk bwklap khibte khibte kamuk rok swnam paite paite tabuk hwnkhe ani godok mui bo munna nai tongkha. Kutuk yakhani berama bwtwi rok ri rikha do, berama rukjak. Hwnkhe iko tei kisa tei tongkha hwnkhe ang bono kariwi phulsinai ta. Tabuk hwnkhe iko kamuk baja khaina bagwi ang karai boksa rikha do, kamuk bai sikamuk no rikha. Hwnkhe ang godok ni to tikhlai rikha, haiphano phulya kho phulmale. Hwnkhe kamuk boksa bai kamuk baja khaiwi yakhani ang godok rok phulsinai ta. Hwnkhe ang to kamuk rok belai no baja thokjago do, sikamuk kamuk baja hwnkhe belai no thokjago ta, norok to thokjagwi sabaidi kisa ani vlog. Hwnkhe iko ang oro piyaj bo kisa ri risinai do, kamuk bai sikamuk baja o piyaj rikha hwnkhe motom bo ta, hwnkhe aboni bagwi ang piyaj bai sapulwi khaisinai. Piyaj swkang khichongya se, kamuk se swkang khichong rio, hwnkhe ba bo tei thok bara chaya tong se ba, kamuk to twi hapjak diba, aboni bagwi no thok rok rwchap bai sukha ta, chwra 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 khe khari se ma thang sugo kisa twiya. Hwnkhe iko ek logi no ang piyaj bai kamuk ri risinai do, piyaj alada bajiliya ta. Hwnkhe aboni bagwi no iko kamuk swkang khichongjak twi wngkha ta, piyaj swkang khichongjak twi wngliya. Hwnkhe abono kaham khe kolmasi kolwi kolmasi kolwi piyaj rok khan khan khe iko sugur baiwi obono ang twi bai se muphunai do. Bono simi muphunliya, twi riwi muphunwi last o hwnkhe kwran khe karinai ta. Tabuk hwnkhe iko godok phulsinai, ayang o kamuk bai sikamuk baja boksa rijak, hwnkhe ang tabuk godok phulna nai tongo ta. Godok bwtwi kisa tei khe narakha. Laiphang rogo to aswk bwtwi rina se nangya do, hwnkhe bini sagono twi tong bwla. Phulkha hwnkhe bo bini, mane twi rijak hai wng thango ta laiphang. Hwnkhe iko haiphano bwtwi kisa narakha. Tabuk hwnkhe ang bono phulsinai ta. Ang hwnkhe to godok rok hwnkhe to bwswk bo thokjak, bwswk bo thokjak, jekunu godok phano wngthu do, ang belai no thokjago godok rok hwnkhe. Godok laiphang hwnkhe to ken kepek sinai laiphang norom bwla. Hwnkhe kubuni godok rok hwnkhe kepek rok kapak rok hwnkhe thogo do, kisa kisa ma chajak twi wngkha. Obono hwnkhe kepek rok kepek ya khai narakna phano narak se man glak kha ta. Hwnkhe iko laiphang Gutogo ang piyaj kwthwng kisa ririkha, hinkhe puila phuru bo songphuru bo rijak do, hinkhe tabuk iko kari bai phuru bo ang piyaj kwthwng ririkha ta, piyaj kwthwng rok riwi sakha hinkhe ang khe to thokjago, baksa hinkhe thokjak phano mano do, ang hinkhe thokjago ta phanchulukjago, mui kwchango hinkhe piyaj kwthwng rijak teibo thokjago ta, hinkhe norok chainai hinkhe chainai di do, belai no thogo. Tabuk khai godorok to hulbaikha, hinkhe ani kamuk bacha bahai wng tongkha, nai naigrana kho, hinkhe norokbo naidi, bwtwi je rankha, hinkhe iko nahadi ang je bwtwi riwi rimani, tabukno porthom nai do, hinkhe iko bwtwi ran tongkha, hinkhe haiphano kariya kho, tei kisa twi ang hor kom khaiwi kol kolwi song sigrana kho ta, hinkhe tarpore se ang bono karinai. Hinkhe iko camera light rijak bwla, hinkhe bono kuphur hai nugo ta yango current o light aswk wngkha wngya do, kisa mane camera khaikha hinkhe kotorma hai wngo ta, hinkhe aboni bagwi ang light riwi mang khaijago, aboni mui kisa phursa sa hai khe nugo ta. Kamuk bai sikamuk bacha belai no motom tongkha do, hinkhe godok khaiya hinkhe ang o jaga o moso rok riwi khaina hinwi uansuk tongmani ta, abo hinkhe yoksisi wngwi thogo ta, hinkhe moso kwthwi rok tongkha hinkhe moso kwthwi baja rok khaio ta ang o jaga o, agi rogo chaphuru rogo hinkhe. Tini hinkhe mui si kotok moso yoknai jat bwla, hinkhe aboni bagwi ang o kamuk baja o moso riliya ta. Hinkhe tei waisa nai naigena kho do, hor kom khai riwi akhwnai songmani. O hinkhe iko naibaidi. Tabuk hinkhe kari se mankha do, kari risinai mui. Hinkhe ang khaito belai no mane motom bahai bahai man tongkha ta thogana hai wngwi. Thobo thongnai tamo thokya tongnai kamuk baja rok, piyaj rok rijak hinkhe teibo thokya diba. Hinkhe iko tini phungni mui hinkhe laiphang godok khe tei kamuk baja aswk nang sinai ta hinkhe tini ni ani vlog bo aswk jora twi tong sinai do dolo. Hinkhe tei jara ani video nai tongnai rok ani o video no bahai wngjakbai khe kisa comment khe sabaidi.